where I for rent my shop. One husband and wife dey stay for there, and dem get one daughter wey dem dey call Ngozi. Last week, I see dem as dem draw luggage, dem dey comot. Now I come dey ask dem say, "Ah, this one wey una carry big luggage, una sure say una go come back this year? Where una dey go?" Na there Mama Ngozi come tell me say as dem Ngozi get holiday, say dem dey go her mama side. Now I tell dem say, "Okay o." As dem comot, e never reach 3 days. Na so I see Papa Ngozi, e draw luggage, white woman dey follow am for back. I come dey confused. I say, "Ah, ah, wetin dey happen?" But I was like, "Gifty, mind your business." Now I rest for the matter. Make una no forget say I get my shop for front of this house. Na yesterday here, the white woman stroll come out, come meet me for my shop where I dey sew my cloth, dey mind my business. She was like, she want make me sew better style for her for her upcoming marriage. Based on say na oyibo, na I know say money go come out. I was like, "Wow, you are at the right place." Nobody wey no know me, na me be sewer. Na there I go use play play ask am say, "Ah, who be this lucky man?" He was like, "Ah, Oga Desmond," which na him be Papa Ngozi. I say, "Oga Desmond, you mean Papa Ngozi?" She was like, "No, no, he don have a child." And then I say, "Ah, ah, you dey craze? Are you trying to talk say I no know wetin I dey talk, or I be like mumu for your eye? I dey tell you say na Papa Ngozi, you dey tell me say he don have a child. Na you know am, abi na me know am? So you are telling me say you travel come from abroad, come marry somebody else husband." This woman still dey there, dey whine mouth give me, dey tell me say this man never marry. Na there I tell am say, "No worry, make I shock you, make I call him wife." Now I carry my phone, now I call Mama Ngozi say, "Where you dey, where you put ear? Dem wan marry your husband for this side o. In fact, na me be the tailorer." Na there she tell me say make I close my mouth, make I mind my business, say she never me I call again. Why all these people dey wan do me April Fool for July? Na there the oyibo woman come tell me say, "I told you, he's not a married man." At that point, he was doing me as if say I dey dream or I dey mumu. Na this one make me I no dey like help people. See am now, I say make I call you to tell you say somebody wan marry your husband. You dey tell me say you no know your husband. Na there I come tell the white woman say, "No wahala, I go sew the cloth for you." Ah, no vex o, make I ask question. Una don gather asoebi finish? If not, I'm available. Na there she come tell me say yes, dem don see people. Na her husband gather the people wey wan do am follow her. Na there I come tell her say, "Okay o, no wahala. Hope say I'm invited to the party." She say, "Yes, yes, yes, of course. The party is open for everybody." I say, "Okay o, we go dey there." Because me, I wan go there. I wan go see things because I'm not understanding. Is either na dream I dey dream or na dream dey dream me. The day of the party come reach, now I come ready, my people. I even close my shop because, ah, when it comes to aproko, my shop must be closed down because that is what I'm known for. Now I carry myself go the venue because our compound small, no be there dem do the party. Behold, as I reach there, my people, make una come see who be chief, abi na chauffeuring bridesmaid. Na Mama Ngozi o, Desmond wife. Na him dey hold wedding gown, dey follow woman wey wan marry her husband. What a life. The way she dey dance, dey happy, even the white woman wey dey do the wedding, kpakpa, no dey dance like that. I was like, "No, I cannot do this again. Let me go one more time and talk sense into this oyibo perere head." E come reach time for her to change cloth. Make una no forget, na me be her tailor, so na me hold the clothes when she wan change. As I dey change her cloth, now I come tell this woman again. The woman wey dey do bridesmaid, abi na bridesmaid, dey follow you, na him be Oga Desmond wife o. Now when I dey talk to you now, you no wan grab small sense. Later, no come dey cry say na so dem chop your money o. Then the white woman tell me say, "Close your mouth," with pidgin English o. I tell you say I no know. Say this marriage wey e dey do so, before e go get e paper correct, wan go bring e wife from Africa, e go take am up to 4 years. By that time, me too, me go don still use him. So na vice versa. Can you please close your mouth and let me enjoy? Abi na this small black bola wey I say make I still follow una chop, na you no wan let me chop in peace. My people, hey! My shop. One husband and wife dey stay for there, and dem get one daughter wey dem dey call Ngozi. Last week, I see dem as dem draw luggage, dem dey comot. Now I come dey ask dem say, "Ah, ah, this one wey una carry big luggage, una sure say una go come back this year? Where una dey go?" Na there Mama Ngozi come tell me say as dem Ngozi get holiday, say dem dey go her mama side. Now I tell dem say, "Okay o." As dem comot, e never reach 3 days. Na so I see Papa Ngozi, e draw luggage, white woman dey follow am for back. I come dey confused. I say, "Ah, ah, wetin dey happen?" But I was like, "Gifty, mind your business." Now I rest for the matter. Make